Salom, horas ma hubanta hita haganupan inang ija pe hita marianan. Puji Tuhan, boi hita use pajumpah lewat PA inangta ibagas borngin on. Totap ma hita mandihuti PA-ta hassi pe lewat online ope tene inang. Ase podas ma berlalu na masa on, janah boi ma hita use ulakkon berkumpul, mamuji, pasangapkon goran ni Tuhan lewat PA-ta. Janah bani borngin on, termulia ma tongon goran ni Tuhan bani pamujionta lewat PA-ta. Pasirsir hita ma pingkiran pakon uhurta na laho mandihuti PA inang. Puji hita Tuhanta humbani Haleluya 250 ayat 1 tambah ayat 5. Haholongan na mapansing humbai Jesus Tuhanki, sai sogopi, sai masuki uhur ampa Tonduy i. Habasaron, hadameion na roh humbai Jesus in, goki uhur pakon Tonduy, ulang mosor in hunjin. Goma hita. Puji-pujian pakon tarima kasih sombah nami hu Bamu, Ham Tuhan Naibata, Bapa nami na harbangsa i nagori atas. Na tandai hanami Ham Tuhan marhitei Anak-Mu Jesus Kristus Sipaluah hanami. Bapa nami na i surga, roh hanami mangkatahon tarima kasih hu Bamu. Ija tongtong ale Bapa, mangahap do hanami bani parramotion-Mu. Itogu-togu janah iramotkon Ham do hagoluhan nami. Sehat jorgit hanami ale Bapa, das bani panorang on. Janah domma ijaloon hanami ale Bapa pasu-pasu na hum Bamu marhiteihon kasehaton. Bani panorang on ale Bapa, sihol hanami mamuji pasangapkon goran-Mu. Janah sihol hanami manjalo hata hagoluhan na hum Bamu marhitei PA nami. Hadir Ham ale Bapa i tongah-tongah nami, ase mangarusi hanami. Lang pitah ale Bapa itangar hanami, ronsi boi tongon ale Bapa idalankon hanami. Ai ma tongon ale Bapa hagogohon nami, bohal nami na laho mandalani hagoluhan nami siganup ari. Buei do hanami inang ale Bapa, tapi hubani inang na lang sompat ope mandihuti PA, tongtong Ham na mambere ojur-ojur, ase tarbuka uhur ni sidea Bapa, mambere panorang, mambere uhur na laho mamuji pasangapkon goran-Mu. Ondos hu tangan-Mu ma haganupan hanami haganup inang ale Bapa, ase totap ma hanami toguh, totap ma hanami marhaporsayaon, totap hanami marpangarapan hu Bamu, ase pasu-pasu Ham ma hanami ija pe hanami marianan. Ibagas sadari on pe ale Bapa, banggal tumang do palanggaron nami. Ampunkon Ham dosa nami na banggal in, ase totap hanami tong boi roh hu lobei-Mu. Ibagas Anak-Mu Jesus Kristus Sipaluah hanami, jalo Ham ma tonggo elek-elek nami on. Amen. Paima itangar hita hata ni Tuhan, martonggo ma hita. Puji-pujian marhasoman tarima kasih isombahkon uhur nami hu Bamu Tuhan. Bani panorang on iberehkon Ham do hajorgiton hubannami, ronsi malas ni uhur, marhasadaon, ibere Ham hanami kesempatan bani na tumpu hanami Tuhan, in ma Seksi Inang GKPS Tambun, ibagas na mangadongkon penelahan Alkitab bani panorang on. Sihol ma hanami Tuhan manangihon hata-Mu in. Pasu-pasu Ham ma uhur pingkiran nami, ase iarusi hanami hata-Mu, janah ipargogoi Ham hanami mandalankon hata-Mu in. Ibagas Jesus Kristus hanami martonggo mangelek hu Bamu. Amen. Horas ma hubani nasiam haganupan inang, salam sehat tene, andohar nasiam haganupan totap ibagas na jorgit, marmalas ni uhur, marpangarapan bani situasi dan kondisi na idompakkon hita das hubani panorang nuan on. Malas uhur nasiam inang, hata ni Tuhan na sihol jaloonta, ai ma na tarsurat bani 1 Petrus bindu 3 ayat 13 das hubani 22. 1 Petrus bindu 3 ayat 13 das hubani ayat 22. Anjaha ise do na manjahati nasiam, anggo na madear iporluhon nasiam? Tapi anggo manaron nasiam halani hapintoron, na martuah do nasiam ai. Ulang ma mabiar nasiam bani pambibiari ni sidea, anjaha ulang ma gobir uhur nasiam. Tapi papansing nasiam ma Kristus Tuhan in ibagas uhur nasiam. Tongtong ma nasiam sirsir patorangkon bani haganup halak na manungkun nasiam pasal onjolan ni pangarapan nasiam, tapi marhasoman lamlam ampa hormat ma. Anjaha marpanggora ni uhur na borsih ma nasiam, ase maila sidea na manukas-nukasi nasiam, na manrisai parlahou nasiam na madear ibagas Kristus. Ai rahanan ma nasiam manaron na marsik halani horja na madear, anggo sonai rosuh ni Naibata, ulang ma halani horja na masambor. Ai Kristus pe matei do sahali halani dosa, Ia parpintor ai halani pargeduk, ase iboban hita hubani Naibata. Na tarbunuh do Ia ibagas pardagingon, tapi ipagoluh do ibagas partonduyon. Ibagas Tonduy laho do Ia marambilan bani tonduy na ibagas tutupan ai. Ai ma na so mambalosi ijia, sanggah na paima-imahon lumbang ni uhur ni Naibata bani panorang ni si Noak, sanggah na paulihon parau ai. Halani na otik i parau ai, ualuh halak haganup, maluah do marhitei na manlopusi bah ai. Ai do usihan ni pandidion in, na paluahkon nasiam nuan, sedo ai songon na mangambukkon na mabutak humbani angkula, tapi ipindo hita do ijin humbani Naibata panggora ni uhur na borsih, marhitei parpuho ni Jesus Kristus. Isiamun Naibata do Ia hundul, dob laho hu nagori atas, tunduk do hubani haganup malekat, kuasa ampa hagogohon. Ai ma das ni nasiam inang haganupan. Anggo mangkaholongi hasomanta na mangkaholongi hita, sada hal na biasa do ai inang. Anggo ibaen ham na madear hubani halak na mambahen na madear hubani ham, hal na biasa do ai. Tapi anggo ra ham mambahen na madear hubani halak na manunsahi uhurmu, ai ma sada hal na istimewa. Anggo ra ham humbani uhurmu na borsih, marsibere-bere, mangurupi, mangkaholongi halak na marsogam ni uhur hubamu, itu adalah suatu hal yang istimewa. Sungkun-sungkunni, boi do hal na istimewa ai ihorjahon hita? Tontu sangat bisa sekali. Marhiteihon ni ambilanta on nasiam inang, Apostel Petrus mangkatahon, torus ma horjahon nasiam na madear. Ulang gobir, Jangan gentar. Teruslah berbuat baik. Teruslah menyebarkan kebaikan. Hape bani panorang ai, pemerintahan Romawi pakon pemimpin-pemimpin halak Jahudi lang mangkarosuhkon halak Kristen. Tontuhon sada hal na kontradiksi tene. Isuruh apostel Petrus kuria Kristen, jemaat, ase torus mambahen na madear, tapi bahat do halak na mangkagigihon sidea. Itu sama seperti kalau keadaan kita, kita diajak, diarahkan, bahkan disuruh berkewajiban untuk menolong orang lain, mengasihi orang lain, mencintai orang lain, yang jelas-jelas orang lain itu adalah orang yang tidak suka dengan kita, membenci kita, bahkan berkeinginan untuk memusnahkan kita. Ini pasti tidak gampang diterima. Lang urah jaloonta situasi on. Tapi on ma tene ciri khas ni halak Kristen na sihol ipataridahkon bani panorang ijia, age bani panorang sondahan on. Bahwa kita sebagai orang Kristen, ciri khas kita adalah mengasihi tanpa batas. Mengasihi melewati dimensi-dimensi yang berusaha untuk menahan, membatasi, menghalang-halangi kasih yang murni dari Kristus itu. Bahkan permusuhan, bahkan kebencian harus kita tembus melalui cinta kasih yang ada, yang dianugerahkan Kristus Yesus kepada kita. Somalni nasiam inang, anggo dong halak na mangkagigihon hita, orang yang memfitnah kita, orang yang begitu menginginkan agar kita mengalami penderitaan, orang yang menjebloskan kita kepada suatu masalah, halani sogam ni uhurni mangidah hita. Anggo sonai ma posisi ni keadaanta sonari on, jika ada situasi kondisi yang kita hadapi seperti yang dihadapi oleh orang Kristen pada masa lampau, adong do tolu sikap. Na somalni ai do na mencerminhon sonaha hita mambalosi situasi na mambahen hita terjepit, membuat kita gelisah, bahkan membuat kita menderita. Na parlobei tontu mambalas. Anggo dong halak na mangkagigihon hita, memfitnah kita, mengejek kita, tidak menyukai keberadaan kita, bahkan dengan terang-terangan menyakiti hati kita di depan orang, maka sikap yang bisa kita tempuh yang pertama adalah kemungkinannya, dan ini kemungkinan yang terbesar, mambalas. Mambalas na jahat marhitei na jahat. Ai do ase bahat do inang tene, santabi sibujur uhur, nijumpahkon hanami, anggo sanggah dong situasi na sonai ai, ia tahun sonon. Kalau orang baik sama aku, Pendeta, aku dua kali lipat baik sama dia. Tapi kalau dia jahat sama aku, aku pun bisa jahat sama dia. On ma tene hataridahan ni balos na parlobei nongkan ai. Bahwa di tengah-tengah ketidakberdayaan, kelemahan kita, ada kemungkinan terbesar kalau ada kejahatan yang menimpa kita, ada orang yang menjahati kita, maka kita berkemungkinan untuk membalas yang jahat dengan yang jahat. Tentu na parlobei on lang iharosuhkon Tuhan Jesus. Dan ini tidak mencerminkan sikap Kristen yang benar. Membalas yang jahat dengan yang jahat akan semakin memperuncing masalah, akan semakin memperbesar masalah. Na paduahon, mendiamkan, cuek. ipaturut. Anggo dong halak na memfitnah, paturut ma hujin. Anggo dong halak na mambaen hita marah, pasip hita. Terang-terangan dia melukai hati kita, ipasip hita. Cuek, ipaturut hita. Bani sada sisi, seolah-olah on solusi tene. Ai ma lang pala mata maringori pakonsi, pala martinggili hita, padaoh hita ma. Lang sodap sonai. Seolah-olah selesai masalah. Tapi sebenarnya tidak. Anggo ipaturut kita, ipasip kita, dan lama-kelamaan dia akan memuncak pada waktunya. Lang tarsibar, lang tarkuasai hita dirinta bani panorang na laho roh. Pajumpa kita pakon musuhta ai, kita langsung mengamuk, kita langsung meluap-luapkan perasaan kekesalan kita. Jadi bahaya do homa na paduahon on, nasiam inang. Jadi anggo gati-gati hita membiarkan, ipasip hita, cuek hita bani situasi ai, justru itu adalah hal yang buruk. Buruk bagi kita dan buruk bagi orang lain. Buruk bagi orang lain yang menjadi musuh kita, dia merasa benar. Karena dia merasa tidak ada yang membalas ataupun tidak ada yang merespon. Maka kemungkinannya dia bisa terus-menerus mengulang-ulanginya. Dan buruk bagi kita karena kita ternyata terluka pelan-pelan. Dan semakin lama luka itu semakin membesar dan semakin lama kita semakin membenci, bahkan kasih itu semakin lama pudar dan lenyap. Tapi adong sikap na patoluhon, jalan tempuh yang ketiga. Tapi jalan tempuh yang ketiga inilah jalan tempuh yang besar dan berat sekali. Aha ma ai? Mambalas na jahat marhitei na dear. Membalas yang jahat dengan perbuatan baik. On ma na iharosuhkon ni Petrus marhitei ambilanta on. Mambahen na madear, lam-lam hita hubani halak na manunsai hita, dengan hormat, dengan sopan kita menegur orang, tidak mendiamkannya. On ma jalan tempuh yang ketiga dan harus kita pilih sebagai orang Kristen. Terjal, berat, tetapi memungkinkan dapat kita lakukan. Tidak mustahil. Halani ai ibutuhkon ai ma na isobut bani ambilanta on, panggora uhur na borsih. Kita harus punya ketulusan, kita harus punya keberanian. Kita tidak membiarkan kejahatan itu, tapi kita membalasnya dengan kebaikan, dengan kelemahlembutan. Semakin orang yang jahat, yang menyusahkan hati kita, kita balas dengan perbuatan baik, dengan lembut, dengan sopan, dengan kasih kita merangkulnya. Lama-kelamaan dia akan bertobat dan dia akan membiarkan dirinya untuk menerima kasih yang murni itu. Lang be ipaksahonni be mambahen halak marsitaronon. Sadar ma ia. Karena apa? Karena perbuatan kita yang terus-menerus mengasihi dia. On ma na iarapkon ni apostel Petrus, sonai age hubanta haganupan, bahwa kita harus menjadi berkat bagi orang lain. Dalam persekutuan, kita harus saling menguatkan. Kita harus saling membalut luka, ulang manambahi luka, saling memberikan peneguhan, saling memberikan kekuatan, sehingga persekutuan itu adalah persekutuan yang saling memberkati. Otik janah etek pe pambahenanta, itu sangat berarti dan berdampak bagi orang-orang di sekitar kita. Halani ai nasiam inang, horjahon hita ma on i tongah-tongah ni persekutuanta. Jadilah seorang inang yang bersedia menderita, tapi tetap mengasihi. Tetap mengasihi walaupun merasa sakit di dalam hatinya. Dia berusaha memberanikan diri untuk tetap mengasihi orang lain. Itulah seorang inang yang tangguh. Age hubanta haganupan, halak Kristen na isap i dunia on. Kita harus menjadi orang Kristen yang rela menderita seperti Kristus, yang tetap mengasihi walaupun dia harus mengalami penderitaan yang besar. Adong sada ilustrasi, adong ma sada karyawan toko perabot rumah tangga. Domma dokah ia horja i toko ai tene. Tapi adong sada peristiwa na mengubah kehidupanni. Ongga ma sada masa sanggah ia horja manjaga toko ai, roh udan na doras sompong tene. Tontu halani udan na doras on, moru ma pelanggan. Marbual-buali ma sidea karyawan toko ai dong piga halak. Tapi anggo sahalak karyawan on, sahalak inang tene, ididahni ma dong sahalak inang na matua, mungkin kisaran umurni domma mar 65 tahun ku atas tene, domma ompung ia. Ididah i luar ni, i darat ni toko ni ai, hona udan. Anggo dugaanni sedang paimahon halak. Roh ma penjaga toko on, karyawan toko on, ijumpahkon ma inang ai. Isungkun janah iarahkon ma ase masuk hu toko. Roh inang ai, au paimahon hasomanku ni. Jadi halani holong ni karyawan toko ai, iasomani ma inang ai. Iarahkon hu bagas toko ni, ase ulang hona udan ia. Janah das hubani roh hasomanni ai, baru pe ia laho masuk use hu toko ni. Begitu setia, begitu ramah, dan dia begitu peduli hubani inang na matua ai. Singkat cerita, hape roh ma ucapan terima kasih marhitei surat ini. Mangkatahon tarima kasih hubani karyawan toko na setia mangkasomani inang ai. Hape inang ai, ai ma sahalak inang na ija niombah ni seorang pengusaha na sukses. Jadi roh ma ia, iceritahon ma hubani niombahni ai, janah niombahni ai ma mangirim ucapan terima kasih. Janah lang pitah ai, sanggah adong proyek besar ni niombahni ai, pengusaha ai, roh ma inang ai, ihatahon, ningon hubani karyawan toko ai do ham mamboli perabot-perabot na ibutuhkon bani proyekmu ai. Wah, malas tumang uhur ni karyawan toko ai. Lambin marbagal ma toko ni ai, lambin sukses, janah karyawan toko ai pe lang pitah jadi karyawan tetap ia, membuka usaha na baru ia, janah jadi pengusaha na terkenal ia. Idingat ni ma tong torus, ai ma pambahenan na madear humbani inang na itolongni bani panorang ai tene. Hita haganupan, on ma na mambuktihon tongah-tongah ni kehidupanta on, bahwa sekecil apapun perbuatan baik kita, pasti itu akan menghasilkan dampak yang luar biasa. Ulang marnaloja hita mambahen na madear, tontu ibalaskon Tuhan do horja na madear ai bani goluhta siganup ari. Sekecil apapun, sebesar apapun perbuatan baik kita itu, Tuhan akan membalaskan dan memberikan yang terbaik bagi kita. Karena Kristus Yesus Tuhan kita adalah Tuhan yang senantiasa memperdulikan kita, yang mengetahui apa yang terbaik bagi kehidupan kita. Halani ai iojur hita haganupan nasiam inang, agar tidak jemu-jemu berbuat baik. Torus ma hita mambahen na madear, ulang mabiar hita, ulang gobir hita. Tuhan do holi mambalaskon haganupan horja na madear na ibahen hita hubani hasomanta. Tarpuji ma Tuhan. Amen. Martonggo ma hita. Tarima kasih Bamu Tuhan, domma ijalo hanami hataMu. Pargogoi Ham hanami Tuhan, tarlobih inang GKPS Tambun, ase ibagas na barani, teguh sidea Tuhan mangkorjahon na madear. Bahen Ham Tuhan sidea gabe inang na tangguh, na bersedia menderita, totap marsihaholongan, totap mambahen na madear. Age pe Tuhan borat tantangan ni sidea. Pargogoi Ham ma ganupan inang GKPS Tambun, ase sidea ganupan Tuhan gabe siboan pasu-pasu ija pe sidea marianan. Pasu-pasu Ham pengurus ni seksi inang GKPS Tambun on Tuhan. Mulai humbani inang pembimbing, inang ketua, wakil ketua, sekretaris, bendahara, ase sada tong sidea marsiurupan, marsidukungan bani horja pangidangion. Janah unang marloja-loja sidea Tuhan mambahen na madear i tongah-tongah ni persekutuan ni seksi inang GKPS Tambun. Sonai age haganup inang Tuhan, ase lambin ringgas haganupan inang mandihuti kebaktian-kebaktian na iadongkon ni kuriamu, secara khusus i seksi inang GKPS Tambun. Haganupan program kegiatan mardalan ma tongon Tuhan ibagas madear. Marsidukungan ma sidea secara materi, dukungan doa, marsiurupan, ase marhiteihon ni tumpuan ni seksi inang on, saling memberkati sidea Tuhan, saling menguatkan, dan martambah-tambah ma pasu-pasu tongah-tongah ni pargoluhan ni sidea. Age keluarga ni sidea marsada-sada Tuhan, pakon niombah ganupan, ronsi haganupan na ihaholongi hanami. Iondoskon hanami Tuhan, ramotkon pasu-pasu Ham, ase ibagas malas ni uhur hanami mamuji pasangapkon goranmu, janah setia hanami Tuhan manjolom haporsayaonnami, mangkorjahon horja na madear i tongah-tongah ni goluhnami on. Tarpuji tarmulia goranmu Tuhan, sasapkon Ham dosa-dosanami, ase talup hanami manjalo pasu-pasumu. Ibagas Jesus Kristus jalo Ham tonggo elek-eleknami. Haleluya. Amen. Sonari patumpu hita ma persembahanta. Marhitei lima ruti dua dengke, itamu Jesus do ganupan na rohi. Dob itonggohon, ipatopik use, lanjar ibagihon bai sidea in. Bosor mangan 5.000 halak, anjaha dong ope suleini. Dob ipatumpu ganup teba-teba, dong ope 12 bakei in. Pasada hita uhurta, martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata, Bapanami na marianan i nagori atas. Tarima kasih Tuhan, bani hatamu na dob ijalohon hanami. Andohar marurat marbuah ma hatamu in, na gabe bohal partonduyonnami mandalani goluhnami siganup ari. Domma ipatumpu hanami galangannami Tuhan. Pasu-pasu Ham ma galangannami in, ase gabe galangan na misbou i lobei-lobeimu, lambin sangap goranmu, lambin tarmulia goranmu Tuhan, marhitei sibere-berenami. Halani ai Tuhan, jalo Ham ma galangannami on, marhitei tonggonami on, na ipadas hanami ibagas Kristus Jesus Tuhan Sipaluah hanami. Amen. Riap ma hita martonggo, marhitei tonggo na niajarhon ni Tuhan Jesus hubanta. Ham Bapanami na i nagori atas, sai na papansing ma goranmu, sai roh ma harajaonmu, sai saut ma harosuh ni uhurmu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosanami, songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobei Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangago, ai Ham do simada harajaon, pakon hagogohon, ampa sangapon, sadokah ni dokahni. Amen. Jalo nasiam ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Idop ni uhur ni Tuhanta Jesus Kristus, pakon holong ni atei ni Naibata Bapa, ampa parsaoran ni Tonduy Napansing ma mangkasomani nasiam haganupan. Amen.